Pas ke diri lagi. Don't spoiler, please. Oh iya lagi tuh Mbak Putri. Oke. Wah, biasa juga jam 3 bangun. Jadi tadi tuh kita di atas. Terus kita lihat. Sampainya telat tuh bayar juga ya mau tinggi. Maaf gak jadi anjing. Soalnya kan aku mau tapi pasti mencari durinya lah. Ih, gede. Hati-hati, Tri. Ah, kodok. Foto bagus. Ya Allah mau. Mak, oh mawar. Kirain mau